Bueno, para checar la polea, ahorita les voy a decir cómo hice. Una de las formas que hice fue ponerme como micrófono. ¿Cómo les enseño? Usé este que es como usan los doctores, y por aquí entra el sonido. Entonces lo puse ahí caminando el carro antes de que lo desarmara, lo puse así. Entonces ya agarré el sonido que hacía, y entonces me dio el mismo sonido que me dio de más o menos la pompa del agua. También me dio el alternador que se ve en el suelo, me dio el mismo sonido. Entonces no sabía cuál de los dos era. Entonces ya quité el alternador, iba aquí, lo quité la banda, y entonces me ocurrió hacerle como para checarla ahí la pompa, para ver si era la pompa o el alternador. Y el alternador lo chequé con una bicicleta dándole vueltas en la llanta, y le puse la polea del alternador en la llanta para checar los valeros. Entonces el alternador estaba bien. Entonces aquí el problema es por la pompa antes de quitarla. Si no, pues es muchísimo trabajo quitarla y ponerle todo ese rollo. Entonces lo que se me ocurrió para checarla es esto que ven aquí. Es un taladro. Esto aquí es una llanta de un carrito. Este es el eje del carrito. Y aquí les explico cómo le hice. Este es el carrito de juguete. Entonces le quité. Esta es la otra llanta suelta que va aquí, y esta es la otra parte de la llanta del carrito. Entonces escogí esta es como plástico, y la puedo tocar con la uña y se aprieta, se mete para abajo porque es plástico, como plástico suavecito. Hay unas llantas de carritos que son un plástico más duro, pues se va a patinar y no va a servir, y esta tiene más agarre. Otra de las cosas, ahorita en la mano tengo este taladro viejo y hace mucho ruido, pero yo les aconsejo, si agarran un taladro, que no haga tantísimo ruido. Entonces la idea es con el taladro y la llantita, entonces darle vuelta a la polea de la bomba del agua. Entonces ahorita aquí van a ver cómo le hago. Van a ver el movimiento. Ahí sí. Aquí está la polea, está dándole con la mano ahí, como pueden ver. Entonces lo voy a meter en el taladro con cuidado por esta parte de aquí abajo. Ahí ven. Y le voy a dar un lleguecito más para que vean. Entonces lo ponemos en la polea. Okay. Ahí está. Lo agarro más bien fuerte. Si alcanzan a oír ustedes el ruido, fíjense bien. Le voy a dar sin tocar la polea, y le voy a dar al puro taladro para que oigan el ruido del taladro, cómo lo hace, ¿eh? Y ya se calla ahí, ¿ok? Ahora lo voy a poner ahí, y en cuanto yo separe la llanta esta de la polea, se fijan en el sonido que va a salir de ahí, ¿ok? ¿Se alcanzaron a oír ahí el sonido? Bueno, en caso de que no, déjenlo quito de aquí. Voy a sacar el teléfono a ver si se lo agarran bien el sonido, cómo se oye. La pompa de los valeros no sirve. Por eso a veces es importante tener un taladro. Si tienen un taladro que sea más nuevo, este es viejo, que no haga tanto ruido como este. Okay. Otra vez, para que lo oigan. Se me cayó la lamparilla.
Bueno, ahí ya vieron. Y entonces hace sonido la bomba del agua. Entonces así es como me di cuenta que la bomba del agua no sirve. Y ya para checar como el alternador, acá lo tengo de este lado. Lo acerco por acá. Este, como ya lo quité, va a ser más fácil, creo. Vamos a ver. Lo agarro con el pierna. ¿Quién me ayude ahorita? ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? Ahí está. No da muchas vueltas. Ok. Con este nos dio bastante vueltas. Hasta ahorita me estoy dando cuenta que con el taladro este, así como estoy dando, no sirve para calarlo, no se puede calarlo. Estuvo mejor con el video que hice de la bicicleta. Entonces lo voy a poner en el link aquí de la descripción, el link que hice del video calando este alternador con la bicicleta, porque hasta ahorita aquí me estoy dando cuenta que con el taladro no se puede. Y luego otra vez está muy difícil, no lo levanto. No, definitivamente pensé que sí se iba a poder, que iba a estar perfecto, pero no se pudo. Entonces con la bicicleta sí lo pude checar. Entonces ahí les dejo el link. Bueno, al menos pude checar la bomba del agua y que sí hacía el ruido, está dañada. Entonces la voy a cambiar la bomba del agua. Entonces pues ni modo, yo pensé que se iba a poder con este de todos y ya ve que no. Entonces si este no jaló, pues también va a ser el del aire acondicionado. No creo que se pueda tampoco hacerlo. Entonces va a tener, si tienen el aire acondicionado como está en la parte de abajo del carro, pues está muy difícil. Tendría que agarrar un sistema, algo como una bicicleta chiquita y meterlo por abajo, o quitar el aire acondicionado como lo hice el alternador, y aquí y ya afuera, como hice el video de con la bicicleta, checar el alternador, hacerlo, porque ya es más fácil con una bicicleta y en la llanta. Ahí les dejo el video en el link abajo. Bueno, suscríbanse para mi video y me dan un dedito para arriba y nos vemos hasta la próxima.